Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ketemu lagi dengan saya di program reseller susu kambing. Baik, pada kesempatan kali ini saya ingin menyampaikan salah satu fungsi susu kambing, yaitu untuk menyembuhkan asma, liver, dan stamina. Nama stamina ya, kencing manis juga menunjukkan itu. Dan ada kisah Ibu Yeni itu sakit asma selama 30 tahun dan dari sejak lahir, dan alhamdulillah terbantu oleh susu kambing. Dan kita membuka program reseller untuk seluruh Indonesia, bahkan seluruh dunia, untuk program dropshippernya juga, itu susu kambing ini seperti ini. Terima kasih, mohon maaf jika ada kesalahan. Dan untuk program resellernya silahkan kontak ke nomor 12 harganya 75.000 ya, berisi 10 saset seperti ini, dan 60.000 untuk program reseller dan kartu diskonnya. Silahkan bagi yang ingin serius menjalankan bisnis online atau mendapatkan diskonnya,